Nieboszczyk. Są takie cupale na tym świecie i że się u nich ani filozofom nie śniło, a tak jak ja człowiek, tak poprawnie blanknie miarguje, jeśli to wszystko jest naisto, albo to eno ktoś ich szykownie wypokopił. Ja ci pewnikiem kajsi to usłyszał, albo można i w jakim czajtunku przecież i te roski, to sam by da rządził genau tak, jakich to od Karlusa spamiętał. A było to kiedyś sam u nas i że familia richtowała się do pogrzebu jednego Karlusa Firnioka jeszcze, kiedy się na śmierć zaczas po pestelnej gorzole na Junaku, na takim ci szumnym polskim motorcyklu, co go kiedyś sam u nas wszystkie Karlusy mieli radę. Mianowali tego Karlusa Bercik od Marzliny, a miał ci on netki się żywić. Kiedy wszystko było naryktowane do pogrzebu, przyjechał po niego szykowny Leichenwagen, do którego byli zaprzęgnięte 2 czarne konie ze wierpuszami na głowach. Było ci tych 4 Leichentrygrów, obleconych na czarno jak się należy, na koźle siedział paradnie kuczer, naprany jak belowa, wrazili opaternie rań do tej karyty, do tego Leichenwagena, ta truła ze tym naszym Bercikiem, kuczer praksnął ze bicyska i konie poszli. Przejechali tak jedna sztreka, drugo, trzecią, furmon ściopranej oby nieboskie stworzeni i kajsik na bigongu, na skręcie, ta truła ze Bercikiem wyfurła z tego Leichenwagena, łos praskła ci się na same maluśkie kąski, Leichenwagen pojechał, a Bercik ostał leżeć na forbanie. Ze winkla wyjechał na pełnym gazie jakiś moderny auto i przejechał po tym umrzytym Berciku. Szorfek zahaltował, wylazł nażgany jak Messerschmitt z auta, uwidział, że przejechał hopa na drodze, wiela nie medikował i no ruknął go, wciepł się go do gypeka i wartko pojechał przecia. Wjechał do Grywnego Lasa i tam ci tego niebezczeka, świtniątego, pociebna cesta. Już dobrze na odwieczesz, jechał teryndy de targu jeden pampuń baloniokiem. Forum, kierum kuczerował, ci był nadrzystany ten formon. O Jezus, jak bombowiec pampuniem tąpło, hop się skapnął i że coś ich mu się wmetlało pod koła, ślot ze fury kuknął, podziwał się i ujrzał przejechanego nieboszczyka. Wiela nie miarkował, wciep go na ten swój balonioch, pojechał dalszy. Pomaluśku taki się chwanskał bez ten las, a że po paru minutkach dojechał do ogrodzeni kasarni. Prrr, zasztobował konia, opaternie ślot ze fury, wziął ze zwłoki na pukel, zaniósł pod te ogrodzeni, przecie bez niego tego nieboszczyka Bercika. Bercik śleciał ci na trowniol we kasarni. Tam waha miał młody wojok, kiedy Keino usłyszał, że coś ich ślatuje, anligował kałacha, wycylował w tego hopa swoja giwera i cołko zerejo w niego weprał. Nie skorzy podlos, bliżej kuknął, ujrzał zastrzelonego hopa, a był ci też naprany, no jak wojok na odbachu. Kiedyś jej no kapnął i że dziepiego co zapukał ze giwery istnego, kiedy się dostał do kasarni, dźwignął ci go, przeciepił zaś na drugo zajca tego ogrodzenia, tak ci go nieszczyśnie przeciep i że Bercik śleciał genau pod koła motorcykla, na którym jechał jeden Karlus ścioprany, łopelany jak nieboskie stworzenie. Ale się hop nafurgał, a że nafurgał, nie? Modzioch sztopnął, ślos z tego motoradu, uwidział przejechanego hopa, streknął go, wraził się na zadni zic, przykręplował sznurą i wartko pojechał do najbliższego lazarytu. Bercika wzięli na operacyjny zol, zetrwało tak można ze 3-4 godziny, wyrazuje doktor, ofifrany jak masoż i nabzdęgolony ku temu hopy kopacka. Zakurzył się cygareta i godo. No, miał Karlus pierunowy mazel. Będzie żół. Oj, więc pnioku.